Арынбай, бер жақтағы Нұрсұлтан, ар жақтағы біздің Мұхтар. Ал Нұрсұлтан, мен алдыңда дата айтам десең де, бұқар жау болам десең де өз еркіңде ал. Бисмиллах алшаң басып түрлетейін, тамсантып тыңдаушымды терлетейін. Сүмбіленің бұлтындай сүйірленіп, ақ жауын өлеңімді селдетейін. Алқалы ағайынның алдына кеп, әр сөзімді алтындап зерлетейін. Ассалаумағалейкум алтын елім, ел қосап амандасып мен кетейін. Қызыл тілдің жетсегер құдыреті, қызыл елдің бесігін тербетейін. Хи-ла-ли-ли-ла-ли-ла-ли-ла-ли-вай. Нұрсұлтан бұл айтыстан құр етпей ме? Ақындық бағасына шын жетпей ме? Бір оқиған бар еді ашылмаған, оны айтсам жүрек толқып дірдек дейме. Билікке сөз айтам деп атқа мініп, сол мінезің өзіңді түрлентпейме. Жауып тастап еді ғой темір торға, жаныңызға жабысқан індет дейме. Нұрсұлтан ағам едің ақ жүректі, жүрегіңді осындайыз кірлетпейме. Нұрсұлтанға айтатын жалғыз сөзім, ағайын оны тыңдап құрметтейме. Бұқадай көрінген мен сүзіскенше, бұқар жырау бабасын үлгетпейме. Хи-ла-ли-ли-ла-ли-ла-ли-вай. Ай, керемет болар бүгін кеш, ей ағайын маған күлімдес. Ассалаумағалейкум деп сәлемді бердім ағама. Нұрсұлтан ақын қасымда, тай бұрыл болып шапқанда табаны тасқа тілінбес. Ей сенен несін қорқайын, оған Мұхтар түңілмес. Батыраштар болмаса бұл Мұхтар бүгін сүрінбес. Қанша мықты болсаң да қармағыңа мұқа ілінбес. Айналайын дүрекі күндердің күні болғанда, кімдердің белі бүгілмес ай. Қалайсың тарихымды жайған жыршым, артымызды ашатын айлан құрсын. Ол рас елдің сөзін сөйлеймін деп, көкелерге жасаған майдан бір шын. Бұқардан үлгі алмай ма деп те естің, бұл сөзің ағайынды қайран қылсын. Бұқар жырау бабамда Абылайға демеп беді, төле малын жайған құлсын. Көтерілген жанның бәрі бұқа болса, ол сенің өз ойын ғой, айлан білсін. Өткенде кеншілерде көтерілген Мұхтар сені сол жағдай ойландырсын. Оларды да бұқаға теңеп отсаң, қазағыма тигізген пайдан құрсын. Кеншілер әділеттің жолын іздеп деп еді, бірлік бізге, билік бізге байлам қылсын. Әй, бірақ бұған несін түсіндірем, бұл өзі бос мақтауға тойған жыршым. Ештеңе айтпаса да финал өтіп, орындарын белгілеп қойған жыршым. Әділдік деген сөздің мағынасын әділдің немересі қайдан білсін. Әгегәгім, әгегәгім ай. Берекелі өтсін деп бал ғұмырым,
сарыарқаның жайнатқан сан дүбірін. Қара керді тақымдап балаң келді, қар өлеңнің серік боп сандығымың. Ассалаумағалейкүм қарағандым, жинаған серіменен салды бүгін. Наурызда айтыс жасап жатырсыңдар, жастардың тыңдаймыз деп балғын үнін. Былтыр қайтыс әлестен кеткен жоқ қой, жақыт жүрмен келтірген жан жылуын. Қазыбектің тойында көрдіңіздер, Қазыбектің тойында 14 жасар Нұрлыбектің көрдіңдер таңғылуын. Ұрпағы деп бас жүлде берген едің, сол болды ғой рухани жаңғыруың. Қар жастың мейрамынан таралатын, ал мен болсам бұқардың қалдығымын. Бабаның ізін жалғар ұл едім деп саламын, менен деше барды бүгін. Ғұрпыңды сақтай білген ел едің ғой, былтырғы бұзылмасын заңдылығың. Әгегәгім, әгегәгім, ай. Тұқымы текті болған асылсың ғой, жасыңнан өлең жырға жақынсың ғой. Мен де саған бір жайды еске салам, сөз астарын ұғатын ақынсың ғой. Бір жыл бұрын қарызға ақша сұрап, көмектесші деп едің шатырсың ғой. Содан бері сенде жоқ, ақшада жоқ, күндер теңді мәтел қылған батырсың ғой. Есіміңді Мұхтар деп қойған кезде, әкең үміт қылғаны мақұлшың ғой. Ізін жалғай білсегер мұхтарлардың, деген шығар әрдайым ақылшым ғой. Сен бірақ та қарызыңнан арыл алмай, әкеңнің мойнындағы масылсың ғой. Әуезіптен аумай ма деп жүргенде, Әбләзіпқа ұқсап бара жатырсың ғой. Әгегәгім, әгегәгім, ай. Айналайын нүреке, дария болып аққан мен теңіз болып толмайсың. Қарыз қақша алдың деп арамыздағы шәруәні сахнада айтып сарнайсың. Есіңе сенің салайын, бұдан абырой таппайсың, бұдан ұпай алмайсың. Әбләзіпқа ұқсатып астарлы сөзді арнайсың. Әбләзіпқа теңірдей шетелге қашқан түгім жоқ, өтірік айтып оңбайсың. Әбләзіпқа ұқсатсаң, оның несін талдайсың. Әй, бірақ саған не дейін, шорманның ұрпағы емес пең. Біреуге берсең бір нәрсе, артынан екі даулайсың. Айналайын нүреке, әуезіпке елесең, Әбләзіпқа теңесең. Қанша олай айтсаң да, айналайын Нұрсұлтан Әбіштің ұлы болмайсың, ай. Әлқисамды жалғайын, дауағып қала емдеймін жүректегі жарамды. Күллі қазақтың қамы үшін көңілім менің алаңды. Теледидарды бір қоссаң, кәріс түрік сериалы улап жатқан санамды. Қалаулым деген шоуың бар, түсіріп жүрген бағаңды. Жігіттер жүр сол жүрде, ісіне бармай табанды. Ардан безген қыздар жүр, көкбектігін басынып жыртып жүрген жағамды. Шорданбай бабам айтқандай, кетейін десе алды тар, тұрайын десе көпір бар. Қазақтың ұлы қамалды, бүгінгі жағдай осындай. Жастарың жүрсе есіріп, жыраулар сөзін еш ұқпай, келешегің болар қараңғы. Осылай міне сөйледім, сөзім болсын тәмәмді. Шошаңбайлар қаптаған мұң заманды көргенде, сағынамын жырлаған дүр Шорданбай бабамды, ай. Нүр
бір-екі енді маған бет бұрыңыз, шаршамай шаршы топқа бек кіріңіз. Нұрсұлтан әлі күнге бойдақ жүрсің, бұйыртса бір қызғенді шеп құрыңыз. Жақсы әйел алып алсаң Нұрсұлтан ау, нұрланып жүрмейді ме бет жүзіңіз? Отырсың ба ағарыр ақсамай деп, екі дезең отырма қақсамай кеп. Нұрсұлтан тезірек үйленбесең, шарадай басың кетер шақшадай боп. Негізінде үйленген жақсы емес пе? Жұмыстан үйге дейін шаршамай кеп. Бір елге болмасаң да елбасыдай бір үйге отырасың патшадай боп. Хила ли ли ла ли ла ли вай. Мұхтардың білем тілі аш екенін, қайда жүр деп күледі ақбөкенің. Бұйыртса отауымды құрамын ғой дейсің бе, мен үйленбей қап кетемін. Мені бірақ басқа жай таң қалдырды, ендеше соған көзді сап кетемін. Көңіліңнің түбіне сыр бүккендей айттың ғой үйленгеннің жақсы екенін. Мен бойдақ болғандықтан білмейді екем, ендеше сенен дәріс ап кетемін. Сен сірә бірдеңені бүлдіргенсің, көзіңнен көрініп тұр әккекенің. Әйтпесе дәмін татып көрмесеңіз, астың қайдан білесің тәтті екенін. Әгигагым, әгигагым, ай. Өгетін күн тумайды жырды күнде, өткеннен ақтарайын сыр бүгінде. Құнанбай тобықтының тектіседі, ел үшін қос білегін түрді күнде. Шортанбайды алдыртты оң түстіктен, арнаған жан деп әрбір күнді дінге. Шортанбай содан бері уағыздапты исламды сарарқа кіндігінде. Құнанбай қажылыққа барған кезде құрбосқа өткізбепті бір күнінде. Меккеге тәкиятты үй салдырып, талай сауап жинапты тірлігінде. Сол Құнанбай Мұхтардың бабасы еді, шүбә жоқ шежіреңнің бірлігінде. Бабасының жасаған әрбірісі өсиет уағыз болып тұр бүгінде. Құнанбай елдің жүгін арқалаған, бұған берсе көтер алмас бір жүгінде. Уағызын айтпақ түгіл ұрпақтары, қарызын қайтар алмай жүр бүгінде. Әгигагым, әгигагым, ай. Мұхтаржан таға көрме ағаң әмін, болғанын қаламаймын ар адамың. Бұл айтыс болғандықтан қамшылаймын, әйтпесе бауырым деп бағаладым. Бір жыл болды оқуыңды бітіргелі, бос жүрсің ешбір іске жарамадың. Мен саған бір ұсыныс айтайыншы, зейін қойып тыңдап ал қара жаным. Қалаулым деген бір шоу ашылыпты, ұрпақтың улап жатыр саналарын. Сезімдерін көрсетіп миллионға, қарай қалайды күллі жұрттың қарағанын. Сүймекті гүл ұялған сөйлесуге кешегі әжелер мен аналарым. Сол шоуда Замирадай бір ару бар, сөйлегенде жарылар барабаның. Аузына келгенді айтып еркектерге көретіндей боз өкпе бала бәрін.
мен сенің түр тұлғаңа қарап тұрып сенің әлің келет деп шамаладым. Өзіңдей алып тұлға жан болмаса замираны келтірер сабаға кім. Ол қызды жеңсең болды шоу жабылат, байқайсың қалғанының тарағанын. Қалаулымды эфирден алып тастап қазақтың орындашы қалағанын. Әгегәгім, әгегәгім, ай. Қалаулым бітпей тұғын бір іс боп ет, тапқандай отырсың ба дұрыс дерек. Замираға үйленсейші деп айтасың, болмашыны сөз еткен бұрыс келет. Замираға үйленіп не бармаған, ол қызға күйеу емес ұрыс керек. Осылай Нұрсұлтанның арындайды, болмайтын сылдыр сөзді сарындайды. Замирадай ардан безген ару қыздар менің дәу денеме де бағынбайды. Сен алсаң шоу жабылат деп қоясың. Осылай Нұрсұлтанның арындайды, қалаулым шоуы жабылған мен Замираның ауызы жабылмайды. Хилалилалилалилалевай. Ай, қалаулым болса әр сөзің, дүние болған ойыңда. Мен де біраз сөйлейін Шортанбайдың тойында. Мен Шортанбайдан қалған, мен Шортанбайдан қалған алдаспан. Қынаптан алып сілтесең тастың бетін майырған, мен Шортанбайдан қалған құлынмын. Қолтығыға жалып көрмеген төсіне тартқан айылдан. Мен Шортанбайдан қалған сұр жебе, адырнамнан ұшсам аңыррап дұшпанға қарай бойырған. Мен Шортанбайдан қалған құланмын, қағынан үйірін қайырған. Мен Шортанбай шайырдан ұшып түскен алтынмын, су түбінде шайылған. Мен Шортанбайдан қалған ұланмын, жылқының жалын қайырған, жаудың жағын айырған, ай. Ал заманда заман зар заман, азулыға бар заман, азусызға тар заман. Қамшы сапты ғұмырдан не шайырлар озбаған, бұқар дөткен дүниеден ел үшін белін жазбаған. Шортанбай дөткен дүниядан шамшырақтай баздаған. Неше байлар өткен жоқ мама бие құлындап, қойы қоздап қоздаған. Бүгінгі жағдай мінекей, түрде отырған төрелер көмегін елге созбаған. Баға жаян жегішке беріліп жатқан боздалам, мұрындықсыз бота жүр бозынгендізде боздаған. Осылай міне сөйледім, домбырамды қолғалып, наурызда тілерім жаман пиғыл болмалық. Сарарғаның бойында, қош жыраудың тойында, жырауларша көсілдім, жырауларша толғаны бай. Ағайын енді аман бол, сарарғаны жайлаған. Ақсақалдарым аман бол, туралықтан таймаған. Апаларым аман бол, сырттағы жүрген ұлына сабағасын сайлаған. Азаматтарым аман бол, шарыққа болат қайраған. Нұрсұлтан сенде аман бол, жақсыға толсын айналаң. Ағаларым аман бол, елдің қамын ойлаған. Қарағанды жұрты есен бол, тектілігін жоймаған. Сіздерменен бақыт қой, Қарағанды төрінде наурыз тойын тойлаған, ай. Осылай ақындарым шабасыңдар,
бұл мұқтар ақтарды ғой наласым бар. Замираны алмаймын деп отырсың, ендеше қарсыласқа қарасыңдар. Маған қарай қолын қайта сілтей берді. Ағайын бір ұқсастық табасыңдар, екеуінің де қолында бір тыным жоқ. Ағамызға жеңгем сай боласыңдар. Әгегәгім, әгегәгім, ай. Қазақтың кетпесін деп көшігері, елім деп емірінген есілері. Бір жылда қос жаңа жыл тойлайтұғын, қазақтың қызық болды осы жері. Бірін қыста тойлайсың, бірін көктем, қайсысы қас, қайсысы досың еді. Біреуінде ормандар ойрандалып, жап-жасыл шыршаларын кесіледі. Біреуінде керісінше тал егіліп, жапырағы жайқалып өсіп еді. Біреуінде өтірік аяз ата алыстан кеп қалдым деп бөсіп еді. Біреуінде ақсақал аталарым бата беріп мерейді өсіреді. Біреуінде ыстақан қағыстырып ертеңіңді ойламай есіреді. Біреуінде керісінше төс қағысып бір-бірінің қатесін кешіреді. Осыдан ақ ағайын аңғара бер, екеуінің қайсысы несі белі. Қайсысы қадырыңды өсіреді, қайсысы жарығыңды өшіреді. Әгегәгім, әгегәгім, ай. Батырлық қылмасақ та бабырларша, ал енді ағызайық ағындарша. Осыменен айтысты жобалайық, доданы дүбірлеттік дарындарша. Қазағыма айтатын тілегім сол, жаратқан Тәңір қолдап жолың болса. Аюменен айдақар көзін тікпей, бөліске түспей тұғын жерім болса. Үй ішінен үй тігіп шашырамай, жұдырықтай жұмылған елім болса. Ел басына күн тумасын деп жүретін, ел басына дейтін ыстық сенім болса. Содан соң патшамыздың маңайында Бұқарда ел дойлайтын ерім болса. Қазақстан елу елдің сапын еніп, әлемдік бәсекеде жолың болса. Қазақтың қаһарынан қауқарсыз боп, Ересеймен ақш келіп қолымды алса. Жалғыз бір ғана арманым бар, ол арманым, арманымның барлығы орындалса. Әгегәгім, әгегәгім, ай. Рахмет. Тамаша айтыс жасаған Мұхтар менен Нұрсұлтанға қошеметтеріңіз болсын. Рымбай Нұрсұлтан, Майқұдықтың атынан түскен ақындарыңыз, бер жақтағы әскер ақындарыңыз. 10, 10, 4, 10, 5, 5, 10, 2, 9. Нұрсұлтан Рымбай. Мұхтар Әділіп, бірыңғай 10 дейді. Рахмет.